happy anniversary! Wish you more health. More health. Basta, be happy and always with love. Hello, Mommy, Daddy. Niyumaman kami. Mama. Happy anniversary. Wish you happiness. Hello, Ma'am. Sir. Ay, formal kayo. Manawaman Formal kayo. Respetado kayo, mga budagan. God bless Social. you. Ay, hello, ma. Pa. Cute kas camera pa. Happy silver wedding anniversary day, ma. Pa. Nata nga. Magkaroon na yan ang inyong paghinagugma ay. Ay, ganahan ka. Antod sa kanturan. Amen. Amen. Marato ma. Pa. Mapa. Oh, napa di ay. Ama, twin, ali dire, twin. Ingat. Ali dire. Sige pa. Hello, Sonny and Connie. Happy anniversary. Best wishes and good health always. Long life. Hello, Auntie Akol. Happy anniversary. Wish you more happiness together and more years to be together. Pag umangkon day ka kay ganti. Sa ate? Pag umangkon day? Abi ko pag umangkon. Nawawalang pamangkin. Gagaw man mi unta. Ako. Sige, ikaw. Ako. Mama, Papa, happy anniversary. Miss na kita mo. I hope na iwas ulo. Ayaw, bukod mo golden anniversary. And, good health sa inyo ni Papa always. Mama, Papa, good health. Mama, boobies! Teka, hindi po. Hi, Kers. Energy, dili ka? Hi, Leji. Hoy, corrupting minors kayo mo ha? Corrupting minors kayo mo. Hi, nanay! Nanay! Hi, mama! Hi, Patrick! Wana. Anam nagbaboy. Nuki. Hi, Nuki. Agay. Oy, kainday. Hi, Nuki. Dalagat ako. Awa. Hi, sweet mo, Daisy. Si Berlin. Ay, Ashley, Coco, Kikan. Si Kokey. Si Fighter, si Tansi White, Tandoy, sige pa, si Luigi. Hi, Kagaya City! Hi, Philippines. Oh, manguli na sa kay mga antay ilangan di Connie. Papa, Maglitsyon daw sila, maglitsyon. Papa. Bye, Mama, Papa, alam mo. Hoy, mami, undaw na din nagkaon. Da. Human! Last na finale. Kita namin na to. Matanaw. May mga sulod mga. Sabaw na lang. Sino? Giselle, muli si Giselle. Muli si Mami Ed. Best wishes. Si Ate Grace. Mami, magsaya ka, Mami. Si Manay Gina. Maghigugma ka mo. Si Myrel. Higugma. Uy, Myrel! Lingi! Ate Burley. Tuwi na rin eh. Sige, payayat mo. Ako. Magsaya. Maghigugma. Maghigugma. Kamu. Si Amor. Hello. Amor. Mana. Mana. Mana to siya. Rot na.